El presagio. Y aquí estoy otra vez, a los pies de la escalera, esa que tantas veces me sintió subiendo la ansiosa, adivinando acaso que iba a su encuentro. Encuentro furtivo, prohibido. En medio de la noche cerrada, la escalera se abría hacia el claro de luna, hacia sus ojos café, hacia sus brazos impacientes. ¿Sabría que lo amaba? Apuesto que sí. Y tal vez logró con su experiencia de siglos de piedra presagiar el final de la historia. Escalera, que has visto pasar la historia misma sobre tu helado cuerpo inerte, has sido testigo directo de mi arrebato y mi locura. Escalera, que te has visto estremecida por estruendos de cañones en plena batalla y has albergado mis sueños más profundos. Escalera que sin vida ni movimiento has sostenido el escape de los pueblos, has también asistido al fugaz brillo de mi repentina partida. Estrecha escalera que se abre paso entre los muros de mi albergue de niñez, te dejé atrás, junto con mi inocencia y los sueños de convertirme en una princesa de tu torre. Tantas veces te escalé, sosteniendo mi vestido, con los zapatos de mamá y la carita pintada, sobre el cabello un pañuelo y en la mano un abanico. Tantas veces me casé en tu descanso soleado y mi príncipe encantado me besaba en la mejilla. Tantas veces me quedé apoyada en la baranda, esperando a que mi hada madrina me lleve de mi casa hacia parajes soñados, que me aleje de los males y que me cubra con su manto. Y tantas otras me viste subir corriendo y llorando, huyendo de mi infortunio, con los piecitos sangrando. Para que el príncipe me rescatara, me entregué a su designio, me cubrió con su capa y me sentó en su caballo blanco. Solo los dos recorrimos grandes distancias heladas, en la noche caminando, en el día corriendo. Todo dejamos atrás, para abrirnos el camino, para escapar por el mundo y contrariar el destino. La vida no se hizo fácil, y el camino cuesta arriba, el frío caló los huesos, y el hambre la barriga. Y mi príncipe encantado flaqueó en su primera batalla, no pudo enfrentar la suerte del hombre ante la muralla. Sentí más frío esa noche, y cerré más fuerte mis ojos, para no ver su espalda en medio de aquel arrojo. Entendí por las malas entonces que las princesas no existen, que las hadas madrinas son un invento de Disney, que los príncipes encantados son sueños no despertados que algunos padres acunan para hacerlo más liviano, que la magia no es un don y que la vida se vive, el camino se camina y la tristeza se ovilla con la lana del olvido, muy profundo se la entierra, que los niños no son hombres y que los hombres son niños, que la mujer es más fuerte y arremete la tormenta, que se moja y que se seca, que a morir no se deja porque se le hace muy fácil, que es capaz de reinventarse y de salir a flote, que no importa quién la mote ni quién la quiera llevar, que no se deja engañar y que consigue lo que quiere. Después de aprender tantas cosas y de comprender las más duras, a la vida le hice frente y eché mi suerte a volar. Hice de cada piedra el sendero y lo pisé sin dudar. Salí adelante de a poco y con la ayuda divina, y también con la de las mujeres que me veían luchar. Con empeño y con ahínco fui logrando mis metas. Me fui abriendo paso en las enredadas manos de las madreselvas que querían detenerme. Y canté al viento en el patio de una familia pudiente, donde hacía de sirviente y me ganaba la estadía, hasta que un señor un día se dispuso a oír mi canto y me convirtió en cantora de la noche madrileña. Mi nombre se hizo famoso y lo repitieron adrede, y fue el destino tramposo que lo llevó hasta el albergue. ¿Que no has sabido nada de lo que ha acontecido? ¿Y que no te has enterado de la sangre que ha corrido? ¿Que tu padrastro buscó sin suerte algún rastro? ¿Que tu amado volvió sin saber con qué excusarse? ¿Que el hombre lo atacó en el patio de la villa? ¿Y que el muchacho aprovechó su borrachera errante para escapar flamante y contar la partida? ¿Que el hombre lo esperó? Día y noche lo buscaba. ¿Que le contó a una mucama su más terrible pecado, haber manchado con sus manos a tan inocente criatura?
ahora sentirse culpable de tan terrible suceso, de haber hecho eso a tan bonita persona. Entonces lo vio venir, embriagado en su venganza, que se le fue sin pensar directo a la garganta. Y el joven moribundo, sin poder decir palabra, trepó con las manos y piernas la escalera hasta la baranda, allí donde jugaban siempre, allí donde se casaron, donde besó su mejilla y donde la hizo mujer. Allí murió por cobarde, lejos de su deber. También subió tambaleando el anciano aturdido, y antes de dar un grito, rompió la botella vacía y la enterró en su abdomen para apurar la salida. Y ahora me vengo a enterar que mientras yo caminaba, lo que veía a mi lado eran dos hombres malvados, egoístas, posesivos. En la previa eran altivos, pero en la batalla eran mansos. Fuertes en apariencia, pero con gran indecencia. Ambos me poseyeron para su propio provecho, y tal vez fue por despecho que se fueron de esta vida. Y aquí estoy otra vez, a los pies de la escalera, esa que tantas veces me sintió subiendo la ansiosa, adivinando acaso que iba a su encuentro. Encuentro furtivo, prohibido. En medio de la cerrada noche, la escalera se abría hacia el claro de luna, hacia sus ojos café, hacia sus brazos impacientes. ¿Sabría que lo amaba? Apuesto que sí. Y tal vez logró, con su experiencia de siglos de piedra, presagiar el final de la historia. Déjame tu opinión en los comentarios. Si te gustó el video, dale like. Subo videos todas las semanas. Suscríbete y activa la campanita para tener nuevas historias al instante. Gracias por quedarte hasta el final.